Sean todas y todos bienvenidos nuevamente a un nuevo video de Reparando un poco. En esta oportunidad te vamos a traer cuáles son las diferencias entre un acople Osterizer o un acople Oster, o como le dicen comúnmente, un acople de rosca fina, de la rosca fina, y un acople de rosca gruesa. ¿Ok? Entonces, aquí te vamos a mostrar cuál es la diferencia entre ambas. Ok, comenzamos con este nuevo video. Bueno, sin más que decir, bueno, vamos a comenzar. Siempre en las licuadoras Oster ocurren estos defectos. Ok, hay que cambiar. Por lo menos esta pieza se descabezó en la parte que acopla aquí. Se dañó porque esta goma se tiende a vencer. Ok, y cuando se vence, bueno, toca cambiarla completamente. A veces se cambia solamente el pin porque la goma todavía tiene vida útil. ¿Ok? Entonces siempre ocurre este caso, siempre ocurre que se dañan. ¿Ok? Siempre ocurre que se parten arriba también. Mira, la parte de arriba, ve cómo se parten. Se parte abajo, se parte arriba, siempre se van partiendo. O también el pin o el cuadrante se desgasta también por el uso y el óxido. ¿Ok? Siempre ocurre eso. Entonces, en este caso, bueno, vamos a traerles cuál es la diferencia entre el pin grueso y el pin rosca fina. Ok, yo tengo aquí, este es el pin grueso de una licuadora Oster original, y este es el pin chino de la licuadora, por dicen pin chino porque son licuadoras y tienen la rosca muy fina. Entonces yo quiero colocar, por lo menos tengo esta licuadora rosca fina, ¿verdad? Y quiero colocar una rosca gruesa, no va a entrar. Por más que quiera yo introducirle esta rosca aquí o forzarlo, lo que más bien me puede hacer es dañar este acople o la rosca, o la parte también de la rosca de abajo del motor, el que sostiene este acople. Por lo menos esta es la parte del motor y este es el acople. Y si yo lo quiero colocar o forzar, ¿verdad? No se va a poder colocar porque tiene su rosca, pues tiene su medida. Ok, no podemos colocar un acople en otra rosca donde no acopla, porque podemos dañar la rosca y podemos dañar nuestra licuadora. Ok, entonces que sí le sirve, ¿verdad? Va con la rosca del motor en rosca. Ok, y arriba le colocamos su pin. Pero en este caso, si yo tengo una rosca gruesa, ¿verdad? Vamos a poner en otro caso. Yo tengo una rosca fina, un pin de de un motor de una licuadora china, y le quiero colocarle una original. Entonces, ¿qué va a suceder? Va a suceder que no va a entrar. O sí, claro, entra, pero no va a calzar, ¿ves? Queda flojo y se puede dañar. Por eso es que a veces muchas personas confunden, ¿verdad? En comprar esta pieza. Tienen que asesorarse bien de cuál es su licuadora, de qué marca es y cuál acople le queda, si es de la rosca fina o de la rosca gruesa. ¿Ok? O viceversa, ¿ves? Si yo le quiero colocar una rosca fina aquí, tampoco va a entrar, ¿ves? O sea, sí entra, pero no va a ajustar, ¿ves? Va a quedar flojo. Entonces, esa es la diferencia que hay entre estos acoples, del acople de la licuadora Oster original y de la Oster china. ¿Okay? Hay muchas otras licuadoras que le quedan estos acoples perfectamente. Por lo menos hay licuadoras chinas de otras marcas que le quedan este acople, y hay licuadoras Osterizer que le quedan esta, ¿me entiendes? Entonces, esa es la diferencia entre estos acoples. Bueno, sin más que decirles, suscríbanse, denle like, compartan, y bueno, Dios les bendiga y les continúe bendiciendo en este hermoso día.